سأله وخيرا مما يسأل، يا جواد يا كريم. إنا نسألك بكل اسم هو لك، سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا. Syaitanir rajim. Nyan hai mi iteubiet dari rumoh. Nyoe oli beusaban. Meunyoe top one, top one bèk sabe-sabe. Bak meutuka-tuka oli enteuk reuloh meusén kan mi? Hai meusé oli top one saboh enteuk ka mesra kan reuloh meusén. Purun luah ya. Meusé ka balek ayat seumayang gohlom jeuet. Kan? Untuk sah udhu gohlom jeuet. Nyan aneuk droeneuh iteubiet beungoh, ipakai ipatu, iboh budak, isok bajèe, ijak rumoh gula, nyan hareuem meunyoe ayat seumayang hana beutôi, meunyoe jih ka balek. Maka mi, beuet bak balai pengajian, nyoe harus waktu inti. Maka alasan aneuk miet hana lôn jak beuet kareuna ujian di rumoh gula, nyan salah. Oi, salah. Meunyoe salah tajaweueb, salah taamalkan ata rumoh gula, apa ata rumoh? Cara pasang listrik meuseujid. Cara peugöt bungong. Salah, hana meurusan ngon akhirat. Hana geutanyoe uroe akhirat. Tapi meunyoe han jeuet jiseumayang, hana jiteu'oh cara meuwudu, nyan meurusan ngon akhirat, mi. Ngon akhirat, ngon akhirat. Man supaya bèk hareuem kiban nyan teungku, supaya mangat bèk hareuem, maka hai nyak nyang ka tamat kuliah sekalipun bèk ka peutimang bong. Meunyoe beungoh jak rumoh gula, beurati malam jak u cong balè supaya bèk desya geutanyoe. Ka nyoe meunan nèk. Óh watèe ka tajak beuet. Hai nyak, óh watèe geutanyoe ka tajak beuet, beuhi ureueng beuet. Beuhi geutanyoe ureueng beuet. Ka taék keunoe cong balè, meunan cong balè Ikhlas, balè Al Ikhlas ka meupeuet thon puta-puta hinoe na ék geutanyoe lam WC ka meusikam injeng inan. Tapi óh watèe takalon mi saban ngon aneuk miet nyang hana teupat balè beuet rab bantèe neuheun, babah binéh neuheun, saban ngon jih nyang hana beuet geutanyoe nyang na beuet, weueh geutanyoe. Weueh that takalon ureueng hana seumayang, tapi leubeh weueh teulam apabila na taseumayang tapi han sah. Weueh teuh takalon aneuk miet hana jak beuet. Óh watèe beuet ka nonton-nonton sinetron keudroe inan. Weueh teuh, leubeh weueh teulam takalon aneuk droe teuh meunyoe trok keunoe balè na jak beuet, tapi óh watèe u lapangan nyang hana beuet pih ileue cot, nyang na beuet pih ileue cot. Ileue cot nyan geuri. Cot nyan mata yulé, arti jih en. Nyan teu'oh en. Lagèe luweue inul ngobor, kan? Nyan luweue cot, nyang en, watèe teuôt. Tapi nyan punggong di keudè luweue. Teuma meunyoe nyang na beuet, nyang hana beuet lagèe jih, aneuk droe geutanyoe nyang na beuet lagèe nyan, kan hana layak meunan. Keunyoe deh. Bèk lé nyan, nyang duek-duek nyan keu aneuk miet punék mandum lah. Ha, na göt deuh, na göt deuh ceurita jih. Nyoe ka göt that deuh lom, hana deuh droe teuma nyoe. Mi. Aneuk miet nyang ka kaya beuet neujaga beugöt. Beuneuteupeue mi meunyeusal meusaboh watèe singoh apabila jih ka rayeuk misè ka panyang. Óh watèe jimèt-mèt misè nyan bèk ilèe droeneuh yah-yah yö. Nyan hana pat lé neujaga. Mumpung nyoe bubena mantong pat nyoe neujaga beugöt bèk lolos. Lolos nyan peue? Lolos nyan, peue tu ya? Bèk hilang kontrol. Kontrol nyan peue? Hana teupeue. Kon bèk lé peue yo nyan lôn peue lé hana jaweueb lé. Lôn ngon rui lé mi. Hana. Bak jalan tatamong hideh, trok hideh keu na meuseujid saboh, ya. Jameun watée masa meuseujid nyan gohlom lheueh bak tekongan tamong keunoe, nyan hinan teuingat lôn na barak peungungsian nyan. Nyoe lôn nyoe Agus Wandi nyoe koordinator lapangan bak barak peungungsian nyan untuk bagi-bagi breueh, bagi péng, bagi saringi, bagi jadub keu droe nyan. Na roh duek nyan roh nyan? Na, na, na. Ah, mah hana turi lé lôn. Ah, keunoe dalam bagi-bagi péng jameun kan turi, nyoe hana turi lé. Ibu dan Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Óh watée ka lheueh tabeuet nyak geutanyoe beuhi, kiban cara tapeuhi droe teuh sibagai aneuk miet nyang na beuet? Nyang peurtama nyak kon, geutanyoe nyang ka tabeuet nyoe meusti beuet. Nyoe soe nan, nyoe soe nan nyoe? Ha? Soe nan? Muhammad Bram. Peue cit, peue cit, peue cit? Ha? Peue? Azmi, Azman. Azuman. Azmi, nyang meusti ubé-bé Azmi meusti jih. Nyoe geutanyoe keu ciri geutanyoe bahwa tawoe bak beuet, watée trok u rumoh tabi saleuem. Watée taneuk jak beuet, tawoe sikula, taneuk jak sikula, tawoe sikula, tatoe-toe pintoe tabi saleuem. Assalamualaikum. Ilmu sikula ka lagée nyan sipeurunoe. Kanyok-kanyok Azmi. Nyan cara tanda geutanyoe na tabeuet. Idroeneuh ma, óh watée aneuk bi saleuem, peue neuphon? Ha? Aneuk óh watée woe sikula bi saleuem, peue perbuatan jaweueb droeneuh? Oh, bék neukheun peue laén. Hai ka lagée jamé jiôh that ka keuda lok-lok aju keudeh. Nyan ma. Peue ma, ma na, ma cit. Ma, ma nyoe. Ma, ma ong. Di aneuk di si Azmi dari ijak bak balée beuet geupeurunoe bi saleuem, di rumoh sikula geupeurunoe, woe rumoh bi saleuem. Meurumpok ayah bak jalan bi saleuem. Watée woe rumoh ka laén neupeulaku droeneuh. Ma bék meunan. Untuk beutamiliki aneuk nyang gét, tanyoe ma harôh gét. Tanyoe mi. Hai mi tanyoe. Supaya aneuk geutanyoe beugét, nyan geutanyoe ma beugét. Óh lheueh nyan nyak ciri geutanyoe, óh watée ka tajak beuet meungat hi ureuëng beuet, geutanyoe beugleh teuk. Beutatem manoe. Bék ék igoe teubai. Ék igoe gusi-gusi ka ibeudôh. Beu-o manoe. Beugleh geutanyoe, bék na ék ulée meurapu. Ék geulinyueng bék na, ék takue bék na, ék mata bék na, ék idong bék na. Uyueb lom pulom ék geutiek bék na. Uyueb lom ék pusat bék na. Uyueb lom ék punggong bék na. Meunyan nyang kuto geutanyoe, hana hi tanyoe ureuëng beuet. Tanyoe, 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 tanyoe. Beugleh geutanyoe ureuëng beuet, beugleh. Bék geutanyoe kuto ureuëng beuet, padahai lam kitab ka geupeugah, "An-nadhafatu minal iman." Gleh nyan siteungoh daripada iman. Tanyoe aneuk miet beuet, beugleh, beujeumot manoe, beujeumot sikai goe. Na deungoe, na deungoe, na deungoe. Bék barang kacang nyang takalon gadôh ngon bajée kunéng Golkar, golongan kayu bakar. Asai uroe sasabe ngon bajée Golkar, watée malam sasabe ngon bajée mirah ulée keubeue nyan. Bajée peue ulée keubeue? Bajée PDI nan turi. Di bajée ulée keubeue nyan pih um keubeue hana hi lé. Ulée keubeue, ulée keubeue nyang bak rueng bajée hana hi lé droe keubeue, ka hi ulée keubri nyang ban treb ka bajée. Nyan hanjeuet geutanyoe namiet beuet lagée nyan. Na deungoe ya? Ai nyak na deungoe. Óh lheueh nyan tanyoe meunyoe meungon hi aneuk miet beuet, di geutanyoe óh watée azan ideh di meunasah, uroe Jumat, bék nyang na raya ulée. Akai beuraya cit, jak u meuseujid jak seumayang. Azan Maghrib keudeh u meuseujid, tanyoe aneuk miet beuet, "Hayya 'alas shalah." Nyan di geutanyoe siap-siap cok kupiah, cok bajée koko, plueng meunasah keudeh. Pat meunasah, pat meunasah. Jeh adek pat meunasah, ha? Ha? Na meunasah? Pat? Hana jiôh nyoe kan? Na deungoe? Nyan ho keuda. Nyan meunyoe ka iduek keunoe likot, nyan hana jideungoe lé nyan. Aneuk manyak keunoe ka iduek. Nyoe meunyoe lôn treun, nyoe hana lé. Ilôn malam nyoe yue jak keudong, yue peugah haba ngon droeneuh. Meunyoe hana neudeungoe, nyoe treun hana jak lé. Aneuk miet keunoe yue treun hinoe keu nyoe duek. Óh watée diazan di meuseujid, diazan di meurasah, geutanyoe keudeh u meurasah tajak. Nyan tanda geutanyoe na tabeuet. Bék óh watée diazan di meurasah keudeh u likot kios meusapat. Hideh yue bak coklat meutamon. Nyan geutanyoe hana hi ureuëng beuet. Beumeuri bahwa geutanyoe óh watée di meunasah dihôi hayya 'alas shalah, ayo kita menuntut kemenangan. Beumeuri nyan lôn geuhôi. Nyan óh bak kalimat nyan lôn geuhôi. Beumeuri geutanyoe namiet beuet nyan lôn geuhôi. Mi. Óh watée neucok lheueh, neucok ié, neulawok lheueh, neuhôi manok. Kiban cara neuhôi manok, ci neuhôi lheueh. Aci hôi sigoe nyak kiban hôi manok. Prrr, nah, nah. Berarti saban manok di gampông lôn ngon nyang tidak hôi. Óh watée tacok ié talawok lheueh, takheun prrr. Na jak manok. Trok manok keu tanda bahwa manok nyan carông jiituri panggilan droe. Óh watée tacok ôn geureunong tahôi kaméng bèk. Nyang peue? Su kaméng. Nyoe kaméng ah. Óh watée tacok ôn geureunong takheun bèk, na ijak kaméng. Ijak keu bukti carông kaméng nyan ituri panggilan droe. Teuma meunyoe hideh di meuseujid, hideh di meunasah, hayya 'alas shalah, keudeh bak ateueh neuheun geupeukeu. Na geuturi panggilan droe geuh? Meunyoe hana geuturi panggilan droe geuh, soe carông gét nyan ngon kaméng? Soe carông gét nyan ngon manok? Maka seutidak jih geutanyoe ka han leubeh carông ngon awaknyan, beutingkat beusaban ngon awaknyan mantong beutaturi nyang toh panggilan droe teuh, nyang toh panggilan gob. Ibu dan bapak, adik-adik yang ulôn tuan sayangi, maka untuk keu bukti nyata nyang real bahwa geutanyoe na tajak beuet, óh watée azan di meunasah, nyan beutrok geutanyoe keudeh. Meuseu han meureumpok, tieb-tieb geuazan meugreb mantong. Meuseu meugreb han meureumpok, isya beuna. Hana jamaah u meuseujid, hinoe bak balée pih na jamaah meugreb, isya hinoe teuma. Nyan meunan di. Ka, seulanjut jih. Keu tanda geutanyoe untuk hi na tajak beuet, hai nyak tameu'ah. Óh watée tawoe beuet tameu'ah, watée taneuk jak beuet tameu'ah. Bék meureumpok yah, meureumpok mak, mak péng. Yah péng. Meureumpok mak, meureumpok yah, lakée-lakée péng sagai. Hana com jaroe. Nyan hanjeuet meunan. Óh watée tajak lakée péng, ayah, ayah bi péng. Óh lheueh cok péng, óh lheueh nyan mat jaroe, com jaroe yah. Hék bak geumita péng nyan, na lé teumeupéh ngon helom bak ulée pih jih leupah. Nyan meunan. Tacom jaroe yah teuh, tacom jaroe mak. Óh watée taneuk jak beuet, tawoe beuet, taneuk jak sikula, tawoe sikula. Óh watée icom jaroe lé aneuk, droeneuh ma peue neukheun? Hah? Oh, tok peue neukheun kiban, kiban? Beumeutuwah gata tumbon keuh meunan. Gata keumang mieng keuh. Nyan untuk gata kawoe ka biem pitek bah. Óh watée icom jaroe lé aneuk neukheun beumeutuwah, bahagia, beumalem, beukaya, beuseujahteura, beutrok kajak u tanoh mulia, aneuk beuh, bék tuwoe likot, kamé kèe-kèe beuh. Nyan kheun. Bék óh watée imat jaroe lé aneuk watée icom, nyan teuk ka bloe macam bék le-le beuh. Dua aneuk mantong ka bloe, keupeue dua aneuk mak, Singoh suboh watèe hana geubeudôh yah ka tôb meudua nyoe. Meunan. Oh watèe icong jaroe neukheun beumeutuwah, meubahgia. Bèk ka that tumbon. Na nan deungoe mi, nan deungoe. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe jaroe. Óh lheueh nyan keu cara, keu tanda bahwa geutanyoe na tajak beuet. Geutanyoe nyang inong-inong khusus jih dan nyang agam sama, tapakèk pakaian beuhi tanyoe namiet beuet. Tapakèk pakaian beuhi geutanyoe na tajak beuet. Maka nyang agam-agam, nyang agam-agam, iluweue-iluweue nyang yeuh lé asèe nyan, nyang beukah pintang teuôt, beukah watèe pha nyan bèk tapakèk, ha. Na kadeungoe nyan? Iluweue kana iluweue nyang meuyeuh-yeuh nyan, nyang ruhueng teuntang teuôt, ruhueng watèe pha. Nyang hi luweue yeuh-yeuh lé asèe, nyan bèk tapakèk tanyoe namiet beuet, kon luweue geutanyoe nyan. Luweue nyang lagèe nyan, nyan ipeugöt idéh lé pabrek Yahudi. Ipeubloe keu Yahudi, nyang distributor jih Yahudi. Beutôi, hai hana Yahudi, Kristen, saban idéh Medan nyan. Untuk dibloe keu awak-awak Kristen. Geutanyoe peue hana taturi luweue droe? Peue hana taturi, meuseuti tanonton siaran TV. Tanonton siaran TV nyang inan na, peue nan Trans 7, Trans 20, Trans 13, Trans TV, ka jai-jai Trans tu. Na inan stasiun TV nyang po jih awak Kristen, peu aktor jih awak Kristen, nyang, peue nan kheun peungatur program awak Kristen, diperuntukkan keu awak-awak Kristen. Untuk inonton lé awak droe, keupeue tanyoe keunan bak stasiun TV gob tasangak, keudeh bak atra droe hana taraheueng. Atra-atra nyang beuet, nyang ceuramah, nyang baca Quran, radio, berita-berita Islam, nyan hinan hantom tabuka. Bak teulhon nyan, inan tapi tabuka, wah, hana taturi siaran droe. Nyan meunan kira-kira jih. Hai adék-adék nyang meutuwah, maka geutanyoe nyang ka tabeuet, beutaturi, nyang toh pakaian droe teuh, nyang toh pakaian droe, beutaturi. Tapakèk keupiah watèe tabeuet, keupiah nyang tapakèk beugöt, nyang meunoe pakèk nyan hai. Ha, meunoe. Bèk hi keupiah pancuri, biasa teuh cuma lé meunoe keupiah, ha. Nyoe balèe beuet kon teumpat peugah ôk, ha. Balèe beuet untuk peubeuet ureueng nyang reuloh meungat göt trok keunoe. Bèk trok droeneuh reuloh nyang ka göt. Bèk mé budaya-budaya nyang hana göt keunoe dalam. Budaya nyang hana göt hinoe dalam pun bèk teubiet keudéh luwa. Adik-adik nyang ulôn tuan sayangi, maka pakaian nyan, keupiah beugöt, tajak beuet tapakèk keupiah, tapakèk ija krông, óh lheueh nyan nyang inong-inong, óh watèe tateubiet u luwa. Beuhi cit tanyoe bahwa na tajak beuet, tapakèk jilbab. Ureueng inong geuyue pakèk bajèe, óh tu. Óh tu. Oh, tupeue, tupeue, tupeue. Oh, tumèk kan tu, oh. Tanyoe ureueng inong geuyue pakèk bajèe, oh, tumèk. Bèk taeu budaya-budaya model gob nyang atra troh dari Amerika, atra troh dari Los Angeles sideh. Na nyang priek likot lom, priek likot kon ukuran mangat jak, trok watèe teupriek. Ipuka likot. Nyang meunyoe tatanyong keupeue buka likot? Hai Teungku, payah tajak, nyang peurtama. Nyang keudua, seuuem that meunyoe seumpit. Mampat kalon lagèe bak moto PM toh. Bak PM toh kan kalon jih nyan punggong jih sabe-sabe teuh nyan. Meunyoe tatanyong bak supir, punggong PM toh jih teuh sabe peuleupi meusén Teungku. Man nyang awak nyang peuleupi meusén cit na. Adik-adik geutanyoe nyang na tabeuet, budaya nyang hana gèt lagèe nyan hana payah turot dari nyan. Nyang gèt-gèt mantong taturot, tapakèk jilbab beugèt, beurapi. Óh lheueh nyan taboh budak pih hana payah tiba-tiba that dari sampai hi, kon lé hi droe teuka hi monyét. Nyoe watèe boh budak hana ka kon lé hana hi droe mi. Nyan atra peue nyang atra boh thok-thok nyan. Oh, that jai peue boh. sini rek, situ kok jai rek. Nyang watèe dan dikeue ceureumen, lhôh kiri, lhôh kanan, lhôh keue, lhôh maju, lhôh atrét, lhôh maju-maju atrét. Nyan hai nyak, nyan ka leumbôi geutanyoe nyan, nyan model. Nyan lhôh maju atrét, lhôh kiri, lhôh kanan, na nyang lin droe lom. Oh lheueh lin, lin droe bak ceureumen, lheueh lin. Nyan ka laén lom, ka kruet nyoe kruet jih. Nyak, nyan atra artis-artis hideh Bogor nyan. Tanyoe kon artis, tanyoe geuyue beuet hinoe meungon jeuet keu anak nyang soleh. Maka bèk taikot-ikot artis-artis nyang lagèe nyan. Keumudian geutanyoe aneuk miet beuet keu canda geutanyoe hi ngon aneuk miet beuet, geutanyoe beurayeuk saba aneuk. Óh watèe tajak lakèe péng bak ayah, ayah neubi péng. Hana péng neupeugah ayah. Nyan bèk taklik, bèk tapeugah, "Eh, bak, na neubi péng lôn, Bu." Nyan geutanyoe hana saba, aneuk miet beuet nyan hana meunan. Watèe geupeugah lé ayah hana péng, oh, beurati ayah hana masalah, lôn beuet ju ma meunyoe duek lé ideh, duek lôn woe ju ayah beuet. Ha, meunan. Na deungoe, na deungoe? Beurayeuk saba geutanyoe. Óh watèe geupoh lé teungku kadang-kadang bata teuh. Nyan bèk klik jak woe rumoh, "Ayah, ayah, teungku ka geutumbok lôn, ayah. Neujak neutumbok keu siat teungku nyan." Nyan hanjeuet meunan tanyoe. Watèe geututiet lé teungku, nyan suet bajèe-bajèe teungku ngon papeuen cit takat teungku. Na meunan keuh. Peue keu jeuet? Kareuna geupoh lé teungku han tutong apui neuraka. Ka nyan meunan? Maka jih watèe geututiet lé teungku, nyan han tutong ka keucil tang teungeut nyan biôk sagai. Nah, maka suet bajèe-bajèe teungku, baru ma. Rakeue lam teungku, ha. Jadi kon ka raya hana tutong geudeuk nyan, ya. Bèk bacut geututiet lé teungku, geudhôt lé teungku ka woe rumoh ayah, kok droe ka teungku nyan geutumbok lôn. Padahai geututiet sagai bacut. Pakon geututiet, idong ateueh balai tok ié uyueb batu ulèe gob. Kiban han geututiet. Nyak, gampông. Oh, beusaba geutanyoe. Oh, watèe hana péng beusaba. Dumpeue beusaba lah. Memang hék saba nyan. Saba nyan pahit, tapi hasil daripada saba sangat manis. Nyan beutateupeue. Ureueng EU meuseujih. Ureueng EU watèe nyan watèe geumeuhintoe bak parang nyan, ha? Bak geumeuhintoe bak kana. Watèe geutulak keu naki, watèe geupeue pakai keu naki geuh. Ringkon. Peue dah, kan? Ringkon. Ha. Watèe geupakèk ringkon, geumeuhintoe bak parang, geutulak ngon tu'ôt keudeh watèe sampoe santôn ngon tiang sigura-gura yoh manyang, cukup hék, ha. Tapi geusaba, geusaba, watèe trok watèe eunteuk, geupot peumuda meulhèe boh, puang rhot keudeh u yup. Geupot uriek meudua boh muphom rhot keudeh u yup. Teuma kadang-kadang sigoe-goe tuwoe geuroh geumumat bak mu geukoh nyan sigoe ngon boh u gobnyan u yup. Trok keudeh u yup. Pha teupluek, dada teupluek, tapak teupluek. Peue lom? Bèe saban lagèe bèe aneuk tupèe. Tapi watèe lheueh geutak u muda, geujép ié u muda nyang mamèh nyan. Óh lheueh nyan u nyang riek-riek bunoe ka abéh geuphok, ka abéh geuculek mandum, geupeuék ateueh honda, geujak mè bak tukang puna kheun bak toke. "Assalamualaikum toke." "Waalaikumsalam tukang." Nyoe pat u saboh timang, saboh umpan timang. Watèe timang, ijok péng 50 ribèe. Péng 50 ribèe nyan geujak bak awak meukat cin. Geujak keudeh bak awak meukat cindoi dingin. Geuyue boh cindoi dingin. Tambah susu lom, geuyue boh tapèe lom dalam. Óh watèe geutarek nyan. Na terasa lom hék bak geumeuhintoe barang nyoe. Nah, na terasa mantong hék óh watèe geupumpa droe geuh watèe. Hana. Pakon? Peujuangan keusabaran gobnyan ka lewat, jinoe tinggai nikmati. Ié muda ka lheueh, péng ka na, cindoi ka na, tapèe-tapèe ka lheueh. Nyan, watèe nyan ka na hasé. Jadi, hanya watèe tajak beuet lagèe nyoe, geutanyoe butuh keusabaran. Lôn watèe nyan nyak kon, watèe lôn jak beuet Samalanga. Geuyue dong poto dua ôn lé teungku. Hana péng lôn watée nyan. Geujak geulakée foto dua ôn hana péng. Karena hana péng, ka keuh sampai hana foto lôn. Tapi wa karena lôn peutheun keusabaran nyang hai nyan, jinoe, meunyoe lôn jak dakwah nyoe lagée nyoe, nyan kadang-kadang simalam trok 25 droe foto lé keupui. Keupui. Óh lheueh nyan jameun watée lé Abu Samalanga nyan bée-bée droe tu kan. Watée tamat sikula, watée tamat SMP nyan ilôn peureulée geuyue u gampông geuyue cok lé KTP yah ka tuwoe lôn. Hana péng koh moto silôn. Hana péng koh moto. Lôn woe ngon tangieng. Ka? Oh, watée ka lheueh lôn jak beuet, ngon lôn jak dakwah-dakwah lagée nyoe ka lheueh lôn bloe moto meupeuet boh nyan. Ka? Peukeujeut na moto ngon jak dakwah? Karena lôn tem saba bak watée nyan. Meunyoe karena hana péng, hana foto, hana lôn beuet lé. Meunyoe karena hana koh moto, hana lôn balek Samalanga. Sunggoh hana jeuet dakwah meunoe. Kon ka hana péng, hana ngon tabloe moto. Nyang keujeuet hai nyan, geutanyoe lam masa pendidikan nyan beusabar. Ibu dan Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nyang keusineulheueh nyan, geutanyoe aneuk miet beuet, nyoe keudroe keu saboh treuk, nyoe lheueh nyan teuk beuet ma keusian. Bèk ka nyan droe ka jiéh beuet. Geutanyoe aneuk miet beuet bèk abéh watèe bak tanonton-nonton nyang atra hana peureulèe. Peue atra tanonton? Nonton filem prang, nonton lagu Hindia. Hana tateupeue dum bèk. Nyan HP na saboh-saboh saja nyoe, bebe nyoe saboh, karena nyang dua boh. Aléh proyek na 2 M saboh saja nyoe. Padahai buet watèe uroe cok parang tak-tak sikin, cok sikin, cungke-cungke abèe, cok sikin, krok ulèe geuti. Nyang buet. Tapi HP na dua boh saboh, lôn keuneuk keupeue. Geutanyoe hai dek teungoh masa pendidikan bèk abéh watèe bak tanonton-nonton atra hana peureulèe nyan. Bèk abéh watèe bak atra hana peureulèe. Peue atra nyang tanonton, silahkan tabaca koran-koran brok hana peue, tapi nyang berfaedah, talok bak tafakur. Meunyoe tabaca, tabuka YouTube, talok judul jih peue meuseujih nyang berfaedah. Bèk, ha, Tom and Jerry. Peue atra faedah nyan? Nyang peujeuem sasa ka deungoe na? Ha? Hana deungoe. Di geutanyoe bèk tanonton atra-atra hana peureulèe, bèk abéh umu di hinan. Nyan meunan jih. Geutanyoe beu tabaca kitab, tabaca buku, tanonton dakwah-dakwah. Bèk tanonton, nyoe geutanyoe inong, keupeue tanonton tinju nyan? Tinju kon atra geutanyoe. Meunyoe geutanyoe hana rencana main tinju, dak ya agam hana payah nonton, nonton ureueng dakwah mantong. Meunyoe hana meusoe nonton, nonton dakwah lôn mantong. Na deungoe? Pat nonton? Pat? Bak YouTube. Tengok. Tuléh hinan Agus Wandi Armada. Ha, uju nyan, Pak. Na deungoe deh? Bèk Tom and Jerry nyang nonton. Ibu dan Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ka. Nyan droeneuh meunyoe ka teungeut ka jeuet. Ka habéh. Beuh, nyan nyoe ka teungeut ka jeuet teh laju inan, bèk karu-karu. Ibu dan Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Tupèh na tom neukalon ipeuruhueng u muda? Ha? Na. Meunyoe na neukalon tupèe peuruhueng u muda, nyan salah saboh tanda tupèe nyan bangai. Peukeujeut bangai? Kareuna tupèe carông hana peuruhueng u muda. Memang untuk peuruhueng u muda, tupèe meunyoe u muda nyan 5 minèt ruhueng saboh peuruhueng. Tapi tupèe carông teutap ipeuruhueng u uriek. Kareuna jiteupeue lé tupèe bahwa u uriek nyan memang payah bak peuruhueng. Watèe trok bak bruek nyan beh watèe sibuleuen untuk ruhueng bruek beutrok bak asoe. Tapi kareuna jiteupeue lé tupèe beuthat butuh peujuangan nyang panjang untuk beuabéh tapéh, beubeureutoh bruek beutrok bak asoe, beutrok bak ié. Jiteupeue hinan bak uriek nyan na santan, le vitamin, le protein, le karbohidrat. Ha. Karbohidrat ikheun. Maka isaba, item peureulôh ata nyan. Al-Quran jinoe dipirét, dicupet, diramah sedemikian rupa supaya mangat jiteubiet pendapat-pendapat nyang jeuet bak ayat nyang ka meungatakan hanjeuet. Ayat Al-Quran dicipée, dipilih, diramah, ditafsirkan dengan secara kemauannya, dengan alasan-alasan modernisasi, globalisasi, digitalisasi lah. Dengan alasan-alasan nyan sehingga ditafsirkan pendapat-pendapat yang jeuet halal bak ayat nyang ka meungatakan haram. Kaum muslimin nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, aneuk miet iteujeuet gusuk bak kupée nyang seupôt. Aneuk miet, aneuk miet nyang ubé nyoe. Ha. Nyan aneuk miet ubé nan iteujeuet gusuk bak kupée nyang seupôt, kareuna jih hana jiteupeue dit na bahaya seupôt. Aneuk miet ijih iklik óh watée takoh ôk, kareuna jih ipike takoh ôk nyan sakét saban lagée takoh ngon jaroe. Aneuk miet, aneuk miet, watée tapeujieb ubat, han tem jieb, ka lheueh jieb, óh watée phét masam jiulée. Kareuna aneuk miet hana jiteupeue bahwa nyang tapeujieb nyan ubat untuk puléh batuk, untuk puléh demam, untuk puléh, peue nan kheun gatai dan sebagainya, hana jiteupeue. Ibu dan Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Al-Quran jelas ka disampaikan oleh Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Muhammad, hana lôn utus gata keu muka bumoe, keucuali untuk menjadi rahmat keu sekalian, keu rahmat sekalian alam. Geupeurtajam oleh Nabi sendiri, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Hai umat, lôn geukirém keunoe u bumoe sebagai nabi dan rasul keu gata, hanya saja untuk memperbaiki. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh pada diri Rasul, di sana banyak suri tauladan, suri teuladan yang geutanyoe umat berkewajiban untuk tateuladani padanya. Ibu dan Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, maka dalam rangka perayaan Maulid nyoe mi, inti jih hinoe le hal nyang geutanyoe harus tacok pada diri Rasul. Maka sigohlom lôn peugah keudroe, peurtama lôn wasiatkan bak droeneuh, neukheun ilée bak droeneuh, neukheun bak droeneuh, hai até taingat, hai mata takalon, hai geulinyueng tadeungoe. Supaya peue nyang lôn sampaikan untuk hinoe bék lagée tapeuduek dara barô buta ngon linto barô buta ateueh peulamin. Dara barô buta, linto barô buta. Tasewa peulamin 4,5 juta. Keupeue nyan? Dara barô buta. Oi, beutôi nyoe. Dara barô buta, linto barô pih buta. Tasewa peulamin 4,5 juta. Dua uroe dua malam tasewa kareuna geutanyoe ureuëng kaya, bék saban ngon gob, meungon jiteupeue geutanyoe ureuëng kaya 9 juta. Untuk dara barô buta ngon linto barô buta, keupeue? Cuma jadi tontonan-tontonan ureuëng jak nyang jak pajoh bu. I dara barô ngon linto barô ipike ateueh ureuëng bak u tutong geupeudua. Cuma jadi tontonan-tontonan ureuëng mantong. 9 juta habéh péng bak tasewa peulamin hanya untuk dara barô buta ngon linto barô buta. Maka peue nyang lôn peugah inoe bék lolos, bék lagée tapeuduek dara barô buta ngon linto barô buta ateueh peulamin. Hai até taingat, kru seumangat. Hai mata takalon, hai geulinyueng tadeungoe. Meungon na faedah. Nyoe péng peue niet habéh nyoe. Nyoe neupeugah mulod nyoe peue neupike peue niet habéh péng. Nyan son, nyoe son untuk ipuwoe son, sen ipuwoe. Eh? Mandum péng. Nyang ka meukhauri bunoe péng. Mandum péng. Tenda péng. Nyoe blang bleueng, blang bleueng nyoe péng. Nyoe pat péng. Nyoe pih péng. Mandum ngon péng. Nyang keujeuet lôn pat dari jiôh lôn jak keunoe bék lagée nyan abah péng. Nyang lôn peugah, beuneudeungoe. Beuna faedah. Mi. Bèk lé bu han jipeugah nyoe, oh, teungeut nyoe. Nyak, meuseu lôn mantong teungoh lôn peugah haba. Gobnyan ka geuwoe deungon alasan teungeut. Nyan nan jih ureueng inong teuh. Ureueng inong teungeut. Meuseu na ayah ka geupakat jak woe, geu-SMS mak geupeugah, "Hai ma, tawoe nyoe ka teungeut ku." Nyan nan jih yah teungeut. Ka beutôi. Maka bèk ilèe teungeut nyoe. SD na neujak, SMP na neujak, SMA atau MTs na neujak, TK, playgroup na neujak, hari besar Islam dalam sithon padum uroe mi? Aji neukheun sigoe. 1 Muharram, thon baru Islam. Peue lom? 12 Rabiul Awal, lahé Nabi. Peue lom? Ha? Hanjeuet na. Hana neujak sikula, oh. Watèe neujak sikula jameun gadoh neukèe pusat rumoh sikula, oh. Uroe raya haji, uroe raya puasa. Pat lom, Nuzulul Quran, Nisfu Sya'ban. Nyan hari-hari besar Islam dalam sithon. Daerah gob itamah siuroe teuk, 13 Syawal, hari lahirnya Imam Bukhari sebagai perawi hadis yang terkemuka. Mai geutanyoe ka hana tatamah laén, atra Nabi droe teuh kon beubèk gadôh, keu nyoe mi. Nyang keujeuet kaméng beuleu neusie aju, manok beuleu-leu neusie. Kan jeuet, jeuet, jeuet. Ha. Tapi nyang harôh neuteupeue hai mi, nyang geuyue mulod lé Nabi kon meuleu-leu si manok. Nyang geupeugah Nabi geuyue mulod, nyang geuajarkan lé sahabat geuyue mulod kon untuk meuleu-leu si manok, meujiôh-jiôh hôi peuceuramah, meulucu-lucu hôi peuceuramah, kon nyan. Tapi untuk meuleu-leu belajar tentang sirah nabawiyah, bagaimana Nabi geusebarkan Islam di kota Makkah, bagaimana Nabi geusebarkan Islam di kota Madinah, bagaimana Nabi geuhadapi kaum-kaum musyrikin di Taif, di Habsyah dan sebagainya. Geuyue baca sejarahnya, kiban Nabi geubangun rumah tangga nyang sakinah, mawaddah, warahmah, wasakinah, waharmonis. Nyan nyang tameurunoe. Nyang keu nyan peureulèe tamulod mi hai, kon tajak deungoe-deungoe lagu. Nyan hawa lagu lam. Kak, jeh, nyoe hawa Kak Ni pat nyoe? Hah? Nyoe hawa Kak Ni, nyoe ék lom peue? Nyoe ho laén nanti watèe lôn jak dakwah, ho laén lôn mé gét nyan keu peunyanyi, ya. Na mantong pat cit nyoe jaroe, ya. Ibu dan Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, di mana pun geutanyoe berada, di mana pun geutanyoe berada, meunyoe bak buleuen Maulud nyoe mi, di mana pun geutanyoe berada, umat Islam di mana pun berada, mereka membesarkan Maulidur Rasul. Mereka membesarkan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe buleuen nyoe, andai jih geutanyoe na di Inggris, na di Amerika, muslim-muslim nyang na di Amerika, para pendakwahnya di panggung juga ceramah, saban lagèe lôn ceramah. Oh mankind, we greet you from a single of male and female, and meet you international and tribal, that he might know each other. But the most high of you in the sight of Allah is the most righteous of you. Ceramah sih. Meunyoe di buleuen Maulud nyoe, andai kata geutanyoe meuseu na di India, para penceramah ateueh panggong juga diseulaweuet, dibimbing umat untuk membesarkan Maulid Nabi. Islam का के कायना जीवन निकालने को बोल, मालूम महले देता है, इस दिल के नाम पर परस तबल बरस दुश्मनों का ये हासिल किया, और जो कुछ आते किसके बाद मुझे तो ले रहा, चिनागार कुछ भी नहीं रहा है। Marang kapat na geutanyoe hai mi, mau muslim membesarkan Maulid Nabi. Meunyoe bak buleuen nyoe meuseu jih na di hideh Cina. Muslim-muslim di Cina le ureueng Islam le. Muslim-muslim nyang na i Cina juga dibesarkan Maulid Nabi. Royo dini min konta neng kon peyaiban. Kun mi yang mai ping ayo sel sa sip es song nang paca siang lela kau. Nan deupeu, nan deupeu. Ha, nan deupeu. Meunyoe hana teupeue, beupulông peugah bahasa laén lom, meunyoe bahasa nyan hana teupeue. Oh, ka beukajoe na. Ibu dan Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ngon ureuëng buta han geubi seunyum. Ngon ureuëng kle han geubi meusa. Peue keu jeuet? Ngon ureuëng buta adak taseunyum han geukalon. Ngon ureuëng kle adak taseukuna geukheun, adak tameusa han geudeungoe. Meunyoe tasurak, tasurak aju lam geulinyueng geubeuraya beuipo tungki. Beubeureutéh raya. Nah, beureutéh nyan teupeue mi beureutéh? Beureutéh nyan teupeue? Beureutéh arti jih teugang ekor. Teugang ekor teupeue? Cai ku, cai ku. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, óh watée tapeuduek mulod ni kan, nyoe neubayang lé, neubayang lé. Óh watée tapeuduek mulod, idroeneuh bangga nyoe óh watée neucok pha manok, watée neuyeueh pha nyang kan, watée neuyeueh na. Watée neuyeueh pha manok, neuyeueh pha iték, óh watée neukoh takue manok, neukoh takue iték, neucok parang ték-ték, neucang-cang masak putéh, masak itam, masak merah, kok jai masak, bangga droe. Kebanggaan dan kemewahan geutanyoe nyoe beutasadari nyoe, manok na peurasaan jih. Manok na weueh, manok na seudeh, manok na gundah, manok na gulana, manok na kasih, na sayang dan na cinta jih. Saboh manok agam neukoh takue untuk neupeugöt mulod, na neubayangkan padub boh aneuk nyoe yatim. Oi. Saboh manok agam neukoh takue. Na neubayangkan padub boh aneuk nyoe, aneuk jih yatim. Saboh ma manok neukoh takue untuk neupeugöt mulod. Na teuingat neuh padub boh aneuk jih piatu. Mi, manok nyan na sakét jih. Andai aneuk nyoe hana weueh óh watée ma jih neukoh takue, sunggoh óh watée neudrop ma manok hana diim-im aneuk manok. Sangkira ma manok hana sayang ikeue aneuk nyoe, sunggoh watée neudrop aneuk hana ilôn lé ma manok. Arti jih mi keubanggaan geutanyoe tapeugöt mulod, tacang-cang takue manok, takue iték, ulée kaméng. Beutateupeue mi nyan bak weueh puna kheun keubanggaan geutanyoe musibah keu manok iték, yatim aneuk nyoe. Mi, tapi untuk mulod Nabi. Tapi untuk mulod Nabi na Allah geupersembahkan segalanya kepada geutanyoe. Allah geupersembahkan segalanya. Manok iték nyang takoh takue bak buleuen mulod ikheun, "Tuan, tuan, meunyoe untuk mulod, atawa kon untuk mulod, tapi droeneuh jeuet keu hamba Allah, kon makhluk Allah. Nyoe pat boh lôn ka lôn toh 12 droe, meunyoe neupajoh, neucok tuan, hana kukarom, neucok neupajoh. Ikhlaih lôn tuan, meunyoe droeneuh na neuseumayang, droeneuh na neupuasa, droeneuh na neujak haji, ikhlaih." "Tuan, meunyoe droeneuh hana peureulée boh lôn bak inoe, lôn karom, lôn peurayeuk aneuk lôn. Meunyoe singoh droeneuh peureulée keu aneuk lôn, aneuk lôn neucok saboh-saboh neukoh takue droeneuh tuan. Droeneuh jeuet keu hamba Allah, lôn ikhlaih aneuk lôn neukoh takue tuan saboh-saboh keudroe. Tapi droeneuh peurampok tuan beuh. Apabila aneuk lôn saboh-saboh neukoh takue, droeneuh hana neuseumayang. Tapi droeneuh peurampok tuan beuh. Apabila aneuk lôn saboh-saboh neukoh takue, boh lôn saboh-saboh neureubôh neupajoh, inong-inong aneuk-aneuk neuh. Takue aneuk lôn saboh-saboh neukoh keu peurumoh droeneuh, keu aneuk droeneuh. Tapi droeneuh hana neuseumayang, hana neupuasa, droeneuh peurampok tuan beuh." Nyan ban binatang na rasa jih sakét jih watée neukoh takue. Seudeh aneuk nyoe watée neukoh takue jih keu buleuen mulod, maka tapeugöt acara mulod nyang lagée nyan rupa. Bék hanya sekadar acara-acara peugöt woe. Peue nyang ingin tanyoe cok bak Nabi untuk perayaan Maulidur Rasul? 11 boh sifeuet Nabi, karakter Nabi nyang harus tacok lé geutanyoe sebagai umat untuk taterapkan di dalam kehidupan. Pertama, umat Nabi geutanyoe harus taturuti bak Nabi jujur. Dit na peunteng jujur? Pentingnya jujur, peurumoh akan jeuet keu malapetaka keu lakoe apabila peurumoh hana jujur. Lakoe akan jeuet keu beuncana keu suami, keu istri, keu peurumoh meunyoe lakoe hana jujur. Aneuk akan menjadi neraka dunia bagi yah, bagi ma meunyoe aneuk hana jujur. Maka tatanan pertama, tuntutan yang diajarkan oleh Nabi yang ingin tarayakan, ingin takutip dan taimplementasikan dalam kehidupan geutanyoe adalah bahwa Nabi geutanyoe jujur dan geular Al-Amin, terpercaya, nyan han meurumpok tajak sikula walau abéh S. Hana profesor doktor nyang meurumpok geular terpercaya. Hana. Profesor Doktor Abu Suwandi, MD, MN terpercaya, hana. Al-Amin arti jih jujur, terpercaya, nyoe harus tacok bak Nabi geutanyoe. Ha. Yang kedua, Nabi geutanyoe mi baik hati. Peue baik hati? Arti baik hati berarti antara laén geutanyoe bèk iri, bèk dengki.